Bienvenue dans Japan in Motion. Cette semaine, vous saurez tout sur le classement de la meilleure présentatrice parmi les Passepots. Alors, à qui le grand prix? Et Kiari nous présentera ses copines hyper lookées. Ce numéro de Japan in Motion devrait faire plaisir aux Girls de France. Bonjour、なっちゃんです。私は最近新曲ラブリーガールズアンセムをリリースしました。YouTube にですね、PV がアップされてるので、もしよかったら皆さん見てください。春休みにも入ってね、少し時間ができたので、フランス語やらいろいろお勉強しようと思ってます。さて、昨年はですね、パスポのメンバー10人全員が広島の魅力をレポートしてくれました。で、その中から誰が一番レポートが上手だったのか、視聴者の皆さんからですね、投票していただいて、そのグランプリが決定しました。さて、一体誰がグランプリに輝いたんでしょうか。Tout au long de la saison dernière, les membres de Passepots ont parcouru Hiroshima en long, en large et en travers. Il est grand temps maintenant d'élire la meilleure présentatrice parmi tous les membres de Passepots, par le vote des auditeurs et l'avis du staff. La gagnante sera celle dont les qualités auront le plus marqué l'émission. はい、ということで今日はiPhone が風邪でお休みなので、私プロデューサーの白上が仕切りさせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあやってきました。ついにこの日が。どうですか、ベストレポーター。いや、私ですよ。私ですよ。命綱なしでめっちゃこんな90度の崖登ったんだよ。それには絶対負けないからね。ユッキー、広島行った時に茶道やったんですけど、お茶のおばさんに「あなたレポートうまいね」って振られたよね。でも宮戸まこっちゃんなんて山奥行って頑張ったんだよ。何をやったの？山奥で釣りとかしたんやな。わしが一番広島を愛している。広島のどこが良かったじゃん。宮島。今回はフランスの皆さんの投票によって2500通の投票の中から2500通来ました。その中から申し訳ないんですがベスト3のみをいや絶対入ってるから発表したいと思います。では発表です。まずは第3位。ボンジュール、アテンションプリーズ、松浦です。さあ、気になるベストリポーター賞第3位はこちら。Yuki arrive en 3e position avec sa présentation de la cérémonie du thé. でも美味しいです。よかった。なんかいろいろ詰まっている。東京と全然景色違うから絶景を見ながら風も気持ちいいし最高です。あららららら。おばさんが制服したみたいになったのもすごい恥ずかしい。いや超後悔した。なんか皆さんちょっと意義あり的な。なんでだってユッキーはまず喋れないし。いや喋れるよ。ひどい。サコひどい。絶対私の方がうまかったと思う。ノリではい私1位取れるとか言ってたけど全く自信なかったんですよ。じゃあ降りてよ。やだ。そんなこと言うの。降りてよ。ボンジュール、アテンシ
ションプリーズ松浦です。さあ気になる第2位は誰になるんでしょうか。第2位はこちら。Mio Mio, quant à elle, remporte la 2e place du classement. 栗がここら辺にあるらしくて、ミオは栗が好きなのでちょっと取りに行きたいと思います。ミオと一緒にまこちゃんも行ったよね。確かに。まこちゃんどうした？私ミオに任せちゃった。ダメじゃん。年上でしょ一応。ダメじゃん。実はね、みよみよの評価はね、リアクションが多かった。リアクションが良かったって。出てきましたよ。今栗の中からなんかよくわかんない虫が。常に怖がりとかなんですよ。すごいビビり。ボンジュールアテンションプリーズ松浦です。さあいよいよ1位の発表ですね。誰になるんでしょうか。ベストリポーター賞第1位はこの人。Bravo à Nachu qui a été élue la meilleure présentatrice parmi les Passepots. 卵が溶ける、やばい。めっちゃ美味しい。ママのオムライスより美味しいです。美味しいです。はい。トーミートーミークックトーミートーミークックはい、カメラさん頑張ったから今日は。いいないいな。美味しいですか？いや、ラジコミ売るのうまいかな。してない。自分では何だと思った？あ、でも楽しかった。あなんかあれじゃない。楽しかった。ガチガチに力入れない感じがいいんじゃない？逆に。本当の感想っていうか。あ、なるほどね。Un cadeau extraordinaire attend Nachu, notre grande gagnante. Ce cadeau, c'est une nuit à Iroha. Ce ryokan de luxe, qui possède une source thermale, est situé dans un lieu d'exception d'où il est possible d'admirer le temple d'Itsukushima, qui fait partie du patrimoine mondial japonais. Et ce n'est pas tout. Nachu va aussi recevoir d'autres cadeaux. Nachu さん、優勝おめでとうございます。ありがとうございます。今回番組ではNachuさんのためにスペシャルなプレゼントを用意しました。それはこちらです。目力。ということです。ご褒美ツアーはこれから出発です。広島に？明日行きます。いいな。私仕事はどうするんだよ。レコーディングどうする？レコーディング。あんたいないの？いないの？やった。いいな。関係ないみたいなもん。Vous voulez tout savoir sur le séjour de rêve qui attend Nachu à Hiroshima? Alors, ne manquez pas le prochain épisode. Et en plus, 3 personnes auront la chance de pouvoir gagner des livrets dédicacés par Passepo. Consultez le site de l'émission pour plus de détails. サイン入りパンフレット
見事グランプリに輝いたのはなちさんでした。おめでとうございます。今度私もぜひ一緒にですねレポートさせてもらいたいなと思います。続いてはキャリーパミュパミュさんのこのコーナーです。ボンジュール、キャリーパミュパミュです。今回はいつものキャリーとは違って番外編、ファッションとおしゃれの祭典原宿かわいいをお送りします。 C'est parti! Même avant l'ouverture, l'endroit est déjà très fréquenté avec toutes ces jeunes filles au style d'Harajuku qui sont venues bien en avance. Elles sont venues avec leur style bien à elles. On n'en attendait pas moins pour cet événement consacré au style Harajuku. Nous vous invitons au défilé Harajuku Kawaii, le plus grand événement sur la mode d'Harajuku. Mode, culture, musique, ce sont les 3 mots-clés du style d'Harajuku. Cet événement s'inscrit dans la culture kawaii, un mot connu maintenant dans le monde entier. 16h, c'est l'ouverture. La salle se remplit petit à petit de fans passionnés par cette mode. 人気読者モデルと原宿系の人気ブランドが集まっているこのステージ、どうぞ。 Le spectacle commence par un défilé qui présente les marques en vogue du style d'Harajuku. La marque Chips s'inspire du style rétro à l'anglaise avec des articles sobres, mais de qualité. Cette marque marche aussi très bien auprès des femmes plus âgées. La marque Galaxy, avec ses motifs de dessins animés et de cosmos, intègre des éléments de la culture otaku. C'est un peu particulier, même pour le standard d'Harajuku. Page Boy, une marque au style plus sobre. Mais ce défilé ne s'arrête pas là. D'autres marques étaient présentes. 仲良しな2人にも来てもらいました。イエーイイエーイイエーイ。 Des amis mannequins de Chiari sont venus la rejoindre. Elle travaille principalement comme modèle pour des magazines. Tout d'abord, Yura. Un petit peu garçon manqué sur les bords, mais dont le sourire lui assure un grand succès. Et aussi Apochi, au visage angélique. Alors les filles, quelles sont vos impressions sur cet événement? 芸人さんとかも出てるじゃないですか。だからいつもと違った雰囲気で笑いありでファッションもね通じて多分すごい楽しいイベントになってるなって思います。じゃあゆらはどうだった？ストーリー性があるなって思います。なんだろう、すごい可愛さとかこういう夢があるような感じなのと、毒がある感じ。ゆらのこのスカートについてる腕とか頭とか。これすごいね。フランスの皆さん、原宿ファッションも私たちもよろしくお願いします。ここで注目、キャリースコープ。説明しよう。キャリースコープとはキャリーがみんなに見てもらいたいものをピックアップする技です。 Tout d'abord, le stand de l'événement où étaient organisés des talk-shows de modèles en vogue. Chiari vous recommande cet endroit où vous pouvez essayer gratuitement des perruques. Il y a même un marché aux puces où il est possible de se procurer les tenues portées par les mannequins. Et en plus, un crossover entre le Mameshiba et Chiari. Excellent! Pendant tout l'événement, des vidéos promotionnelles étaient diffusées et des autocollants ont été distribués. Ça a eu un grand succès. Tout le monde a été unanime pour dire que c'était vraiment kawaii. ちなみにキャリーはモデルではなくアーティストとして出演します。フランスの皆さんにもキラキラでポップな世界をお届けしたいと思います。キラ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 。Chiari sur scène. Ça, c'est juste 200% kawaii.
l'événement Harajuku Kawaii touche à sa fin. 最高でした。可愛かったです。ハリーちゃんがやばい可愛かったです。どうでしたか？原宿ファッションを堪能できましたか？フランスの皆さんもぜひ日本に来た時には原宿に行ってくださいね。それでは以上キャリーでした。バイバイ。豆柴ねえ知ってる？豆柴がパミパミになったんだって。豆柴 Voilà pour vous, monsieur. Merci. Atterrissage réussi. Tu savais? La montre religieuse femelle mange le mâle de son espèce. Monsieur, monsieur. キャリーさん本当に可愛いファッションでしたね。ライブも盛り上がってたみたいです。さて続いては東京女子流のこのコーナーです。Dans cette rubrique un peu fofolle, les Tokyo Girl Style se verront attribuer un thème et 2 choix possibles. On va découvrir la manière qui correspond le mieux au Tokyo Girl Style. フランスの皆さん、ボンジュール。いやいいですね。可愛らしいみんな揃ってのね、このコーナーは私ポテト少年団菊池が進行していきます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。 Le thème aujourd'hui est quel métier les Tokyo Girl Style vont-elles choisir? A. Une hôtesse de l'air chantante. B. Un médecin qui danse bien. Alors, que vont-elles choisir? 今の段階でどっちかなっていうのを聞いてみましょうか。せーの。じゃじゃん。お、決めかねてる人が一人。 難しいよ。歌いながらだよ。歌いながらだし、マナーとか超ちゃんとしなきゃいけないし。そうだよ。イメージとしてどんな感じかちょっとじゃあ自分の中のイメージみたいなのあればやってみます。 Hitomi relève le défi de l'hôtesse de l'air chantante. こんにちは。ねえ、ご登場いただき誠にありがとうございます。あ、間違った。今も歌ってないぞ。歌っての CA さんはやっぱダメだった今見た感じ。じゃあメイティン。じゃあやろう。じゃあもうしょうがないメイティン。 C'est au tour de Mei, à qui on a un peu forcé la main. Attention please。本日はご登場いただきありがとうございます。皆様。 ブランケットはいかがですか？ありがとうございます。いやいいんじゃない？なかなか良かったよ。ただ今のになっちゃうともうダンスの方もキレありましたからね。じゃあ逆にどうなの？みんな B にしてるけど、どんな感じでイメージはあるのか。でも難しいよ。これ4人でやる？4人の方が。 迫力ない？迫力ね。迫力ね。お医者さんに迫力必要ないんだけどね。Pourquoi ont-elles toutes les 4 choisi le médecin qui danse bien? C'est Hitomi qui va jouer le rôle de la patiente. キレのあるダンスが魅力のお医者さんだから、これによってもう大失敗したらもう一気になくなるよ。これ全員が歌う方の CA さんになる可能性あるからね。決めましょうこれビシッとね。 キレのあるダンスが魅力のお医者さんです。用意スタート。ね。はい、そこまで。何やってんのみんな。みんな何やってんの。ダメだよ。ダメだよみんな。別よりさ、手術してなくない？何にもしてない。みんなでやると大変なんです
そうだよね。一人ずつなんだよ。一人ずつ。面白かった面白かった。患者さんとして面白かった。ミュー手術じゃなくて言いましたハサミって言いました。ハサミって言っちゃった。しかも手術難しいです。難しいんだよ。やっぱそういうことじゃなかったんじゃないねえ。 Alors, qu'est-ce que vont choisir les Tokyo Girl Style? C'est l'heure du verdict. せーの。じゃん。お、あれ意見は変わったが4対1で東京女子流が就職するならキレのあるダンスが魅力のお医者さんということになりました。それじゃあ全員でやってもらいましょう。キレのあるダンスが魅力のお医者さんです。どうぞ。5、6、Si elle devait choisir un métier, ce serait le médecin qui danse bien. C'est ça le style des Tokyo Girl Style. 私なら踊るドクターになります。というのも私ちっちゃい頃ずっとお医者さんになりたくて、そのちっちゃい頃の夢に歌って踊れるお医者さんになるっていう夢が一つあったんですね。まあなれなかったんですけど、今歌って踊ってる人になってますね。ではまた来週、バイバーイ。